To watch more, subscribe. Imphal Airport. Let's go to Bengaluru. May 29th, 2024. Bengaluru li Crystal Jubilee mayon khavai. Aja hi Imphal Airport li dashing haira. Hi guys. Atam akhaliva leishilāk eina phaningungra sāra. Hello, leishiya ngasotnaobing. Akhashida nathumli welcome sāra shitli iwui channel through eina. Arui hi pung mati makhai, sorry, kathum makhai. Achuna Thursday. Akham, aja hi Wednesday, Tuesday ni. Akhama Wednesday. Aoding Thursday, Friday. Ramwui eina ojā ngarā hi Bangalore li Jubilee mayonni sāda rāda leiya. Athum airport li, arui flight li zatda leira. Marāshungranga athum pam khavai apam chi. Teokha snap va khuihaosa da, khuihaosa da khangan zaira iwui bike la aja. Hi aja ina modify sāchin as kathā khaili color hi teokha thihaira. Ada. Yangngailiga kathā likre comment sāmilu. Khuihaosa da masāngluila chang i shirāka. Ajakhamva Bengaluru lila traffic chāmmai haira. Bikala 120 speed li mayon kharar sānaya vai. Car pa hilava ili thakmeida, theiadava ila Tangkhulnao dai. Gangrai sālu. 120 speed. Wow, awesome pickup. Like khashiya ngasotnaobing. Please subscribe KK Kaping Vlogs. I need your support to buy a new super bike. Like and comment, don't forget to. To watch more, subscribe. Wow, I like this Scorpio. Black is my favorite color. So like khashiya ngasotnaobing, aya Oyang Adanoi Church, pamki kachi apam kaihina, Oya Ganra Marazang, Ronglakha, ithumna apam hi yanghao, say jo. Wow, this is amazing place. Vlog only. Okay, okay. So, yeah, we have Kaping ne, thāda visit rāsā yin. Video vlogger. Insta 360. Tong mi sa ye ba, zangkhavai entrance cha. Thāda 360 sāda, thāda singai, cover sāhaowa. Arui, arui, record sāda leila. Maya. Oi. Arui, ini, ini, ini. Bas. 306 ra. Mathā kashangkha, Bengaluru Church li, zangani. It's so beautiful view. Oh, this is the hall. Just okay. Shim zangyang haosa. Hello, Jo. Ringphā lei. So sorry. Wow, beautiful room. This is amazing, more than five-star hotels. Cho, ningshina ko. I'm ning i room yang zat ne. Ningshina, ningshina. Oh, ashu mathālāk lei. Wartem, James, Hindi. Akshita. Ashu, ya? Okay. Ina phazākhavai, ina breakfast. Thāda sāmi le terrace li ya. Aja, ma ba ye. Yari jen shing, aja ba ya. Airport da tang ai din da. Pai kai na. Tang ai din da. Airport. Iva, Gandhi Bhavan. International da ya. Airport. Five star restaurant, hotel da. Zangkai. Hindamisei. Shimnao hi yangngo sitlasei. Kha naniwui va TV masangmira ma? Ha? This is like Thailand hotels. Chabi chungra ya? Nani ara second kaola. Arui breakfast shaikhai apam chi mavāpaira. Breakfast shaikhai apam chi. Thakmei sai maningkha, mavākap khuirar mara. Second. This is the altitude skyline. Wow, such a big place. Ayarwuila video khuihaosi. Leishina dali ai. Ha? Awonla achang wonda lei. Khipāwui ngasāni khalei. Chai, oh, yeah, no. Chai. 2011 li tai, kha. 14 li tai. Na sānglāk mahaira. 2010 wui ara 25 la sai, 24 la sai. Thangkha bike ride vāsa. Jo. Monday to. Going back to home. Kothanur. Best place, safety place, good peoples, etc. Share. To watch more, subscribe. Thanks for watching. Have a nice day. The end.